pini ke difuele angkang baidreli difu tu langhin an pu laso pose nangli ke lada ke mane alira cham ke kipi phansi nangi dun lo he sita nangli hin haladak amri along non ke bangji MLA election aputhak nangli hin pen lam thi si hin ning ji tha Franksi Karbiang Long Rat Pan Kardom Pajirlo Bini Ladak Boys Playground Long Batwa Klam Long Pen Niltum Non Rally Mate Bite Rally ke Cheng Pon Populo Lake Iltum Chinilo Dak APSLC Difu LAC Pensila Initiate Ponlo Iltum Masar JI Qatar Upon Iltum nominate MLA candidate from Difu 110 Legislative Assembly alang lipanisi road show mate ese bike rally initiate ponlo labang so rally long nili dame hitong non long pot nili ning arong pik hangjang lo lapen amri 112 amri Legislative Assembly along lang lo plotang pe bining bang ke project musada tum tek monlo haladak arad atum aning ke hang election bang ke non election businili mathalo athe mahaladak inglong so rat atum an tame chisik pamelo none boy ladak pen LAC ta kimilo la pen a candidate tame la BJP aphan ka paremji aphan si haladak ratum mathalo lase nitum mesen pen hadak ong dung abut pen haipon po kusin nitum non betaning che thepon lo la pen labang so ajakong ke nilitum amri arat aphan si hodai kok lo ang bong ke ang tong tita tiket hang don pu woi pisita nang litum ang bong kupine lam mesen lam don kaching ki son do tong alang li tiket hang don de lo lalo isi political party long wang lo tangte tiket ki hang rights ke kadu ko beta dolo la song bong pen party president pen tiket ki piunji ke pak waji ke di sila sondak taksi niliphan tiket ang pilo la pen alang li tame kamatha parsik sialang pang alang li take off lo je alang li dak market thut luk sini ke non amri along candidate BJP pen punoi APSLC pen punoi kapre asong atum tado hal so candidate ke alang tum kesuman rat kaning je ke picture kimi mande akimi candidate tasi laso puthak nang lihin pen asap sovet achini je ma kalang lo APSLC under the leadership of Sir J.I. Qatar nilitum phanangi Japon posi nilitum tame awareness pen chenglo rongsu rongbot rongop tame nilitum humri damlo tangka maha vitamin tum pali damlo so nilitum bangke election aphandel le preparation kali awareness ki pi pen nilitum ke dam so klasi bajok le election long chapati dunji in future pusta ke chengke rong dam nang lang rata long dam nang lang rata tu maning ke hang kupi ma rata tu maki sung chini nang lang lan silitum election mang arjab tu nai ase not one night preparation ajir kiting nang ko